Wie woaren aunfangen met een Vesaumlungsleet, Numma 395. Dem Dienst des Herrn geweiht, für die Sache unseres Meisters, lass uns wirken, früh und spät, dass nicht eh das Werk vollendet unsere Sonne untergeht. Lieben wir den Namen Jesu, lass uns zeigen durch die Tat, lass uns wohltun und mitteilen und so folgen seinem Rat. Für die Sache unseres Meisters, lass uns wirken, früh und spät, dass nicht eh das Werk vollendet unsere Sonne untergeht. Schmerzen, Leiden, Seelen retten, Zeit und Kraft dem Herrn zu weihen. Lass das gänzlich uns versuchen, sind wir auch noch schwach und klein. Für die Sache unseres Meisters, lass uns wirken, früh und spät, dass nicht eh das Werk vollendet unsere Sonne untergeht. Gooden Dach. Scheen, daut wie hia wada toop sent. Jieda eena welkom uk hia aun disen Deel, daut wie hia kjennen waut väadroagen un Gott uk doafäa lowen un danken fa daut, waut hee aun ons deit. Ekj well een poa Varsch läsen, hia toom Aunfank ut Psalm 118. Ekj well de ieeschte vea Varsch un de latste twee Varsch läsen. Ut Psalm 118. Dankt dem Herrn, denn er ist gütig, ja, seine Gnade währt ewiglich. So soll dann Israel sprechen, ja, seine Gnade währt ewiglich. So soll denn das Haus Aaron sprechen, ja, seine Gnade währt ewiglich. So soll denn, die den Herrn fürchten, sprechen, ja, seine Gnade währt ewiglich. Varsch 28. Du bist mein Gott, ich will dich preisen. Mein Gott, ich will dich erheben. Dankt dem Herrn, denn er ist gütig. Ja, seine Gnade währt ewiglich. Daut wie hia vondoag toop sent, daut wie am lowen un danken kjennen, daut es wäajen siene Jnod äwa ons es un siene Jnod emma noch vondoag oppsteit fa de Menschen. Un doawäajen well wie am uk priesen, doawäajen well wie am uk danken om disen Dach. Ekj well bäden hia toom Aunfank, well wie oppstonen, wua daut pausst. Himmlischa Voda, wie danken fa dän Dach, waut wie hia doawen han, un uk fa disen Nomeddach. Danke, Herr, daut wie doawen hia jesunt sent. Ekj dank die uk, Herr, fa jieda een, wäa sikj jemeldt haft un waut väadroagen well, waut sikj reed jemoakt haft. Schenkj, Herr, daut aules kaun to diene Ea jeräakjent. Muchst du, Herr, auleen veharlicht woaren aun disen Dach. Halp jieda een bie sien Teel väatodroagen, Herr, daut hee kaun Jeläajen doabie han, daut hee kaun jeloten sennen. Un Herr, daut du werkjlich jedankt woascht doafäa. Amen. De Orchester, dee well ons fuaz een Leet sinjen. Nodäm hab wie eene Grupp von de Kjinjastund, waut een Leet sinjen well. No daut Leet es noch eene aundre Grupp von de Kjinjastund, waut uk een Leet sinjen well. Un dan hab wie de Kjinjasäajnunk. Ekj jleew, doa sent, jieda eena haft jlikj waut jeschekjt, wäa eene Oppgow haft. Un wan waut eemol wäa nich doaraun denkjt ooda nich jedocht haft, daut waut aun es, es kjeen Trubbel, dan woa ekj bloos eefach sajen, okay, nu es dän siene Jeläajenheit ooda nu es dän sien Nomen doafäa. Goot, dan go wie wieda met daut Program. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auch auf Erden. Amen. Wir wollen dir heut danken, Herr, und preisen deinen Namen. Du schenkst uns reiche Ernte, Herr, aus ein paar kleinen Samen. Wir danken dir, Herr, unser Gott, für alles, was du schenkst. Wir preisen dich und danken dir, der du die Zeiten lenkst. Wir danken dir und loben dich für alles, was du gibst. Wir beten an und beugen uns, weil du uns wirklich liebst. Danke, Herr, für Haus und Hof, für Wohnung und den Segen, den du durch alles, was du schenkst, auch legst in unserem Leben. Danke, Herr, für Sonnenschein und Freunde ringsumher. Jeden Menschen nennst du dein und liebst uns alle sehr. Danke, Herr, für Gut und Geld, für alles, was wir haben. Wir dürfen uns aus deiner Hand mit Freuden daran laben. Du hast die Hand weit aufgemacht und uns so reich beschenkt. Die Hand, die einzig nackt war, sie ist das jetzt lenk. Wir trauen dir und lieben dich. Du bist der treue Gott, der alle Welt das Leben schenkt und hilft in jeder Not. Hast du heute schon Danke gesagt für so viel Schönes? Hast du heute schon Danke gesagt? Gott will dir Freude machen. Wohnen, ein Haus, zum Schlafen ein Bett, zum Spielen die Freunde sind so nett. Ja, hast du heute schon Danke gesagt für so viel schöne Sachen? Hast du heute schon Danke gesagt? Gott will dir Freude machen. Und noch ein Tisch, die Mädchen den Kuchen und die Kleider, die haben wir genug. Ja, hast du heute schon Danke gesagt für so viel schöne Sachen? Hast du heute schon Danke gesagt? Gott will dir Freude machen. Schon, dass Jesus dich mag, dass er mit uns geht von Tag zu Tag. Ja, hast du heute schon Danke gesagt für so viel schöne Sachen? Hast du heute schon Danke gesagt? Gott will dir Freude machen. Jo, komen de 10, 11 un 12 Joasche Kjinja nopp. Jo, daut es soo jesajcht woat, well noch äwa Kjinja een Säajen spräakjen. Some Elren hauden een Wunsch, äwa äare Kjinja een Säajen to spräakjen. Un ekj jleew, daut es uk een sea goodet Dinkj. Auleen es nich dee, wäa daut deit, daut hee dän Säajen doavon kjricht, daut hee wunda wäa es, kjenn wie sajen. Oba wie läsen daut uk enne Bibel, aus Jesus opp dise Ieed wia, dan wieren doa uk Elren, see kjeemen uk met äare Kjinja doa no Jesus. Un dan, oh jo, de Jinja doa, nich? Dee wullen dee wajchschekjen. Un dan wort Jesus met zornich äwa de Lied, säd: "Schekjt dee nich wajch, lot dee no mie komen, jo." Un wie weeten, wie kjennen Kjinja von kjlien opp aun opptrakjen to daut Goode, to daut Beese derwen wie nich, wiels daut es, kjemt von selfst. Oba wan wie wellen, daut onse Kjinja sellen em Säajen läwen, dan kjenn wie uk een Säajen spräakjen un daut see een jesäajendet Läwen kjennen haben, nich soo? Soo, doaropp han, woa wie daut met daut deenen, wan de Elren een Wunsch haben, äwa de Kjinja een Säajen to spräakjen, doaropp han, daut Gott an säajnen mucht. Wie weeten, wie kjennen väl läsen em Oolen Bunt, wua Menschen een Säajen spräakjen deeden un daut Gott opp daut Acht jäwen deed. Gott jeft opp Acht opp daut, waut wie von am bäden, daut well hee uk jäwen, jo. Soo, ekj wudd de Elren, waut doa no jefroacht haben, hia no väaren kjrieen, hia nopp, dee, waut doa no jefroacht haben, aus veleicht wäa bie, wan du nich aunjemeldt hast, nich een Problem, soo, wäa emma doa wudd wellen, komt hia nopp met de Kjinja, Kjint, waut emma jie wellen Säajen jesproaken haben. Voda em Himmel, wie danken die, daut du Leo hast jebuaren loten. Wie danken die, daut du am soo wundaboa jemoakt hast. Wie danken die, daut du am sitst un daut du am uk kjanst. Wie danken die, daut du am jesunt jemoakt hast. Wie danken die uk, daut du am leefst. Voda, wie bäden die, daut du am muchst beschitzen fa Sind. Wie bäden die, daut du am muchst een jehuarsamet Hoat schenkjen. Voda, wie bäden die, daut du am muchst bie de junge Joaren uk loten toom Gloowen komen. Voda, wie bäden die, daut du am uk wurscht een deenendet Hoat schenkjen. Un wie bäden die uk, daut du am wurscht bewoaren fa beese Mächte. Der Herr segne dich und bewahre dich. Der Herr wende sich dir in Liebe zu und zeige dir sein Erbarmen. Der Herr sei dir nahe und gebe dir Frieden. Amen. Voda em Himmel, wie danken die, daut du uk Fabian hast jebuaren loten. Wie danken die, daut du am uk soo wundaboa jemoakt hast. Herr, wie danken die, daut du am sitst, daut du am kjanst, daut du am jesunt doajestalt hast. Herr, wan uk nich gaunz soo aus wie wudden jewenscht haben, oba Herr, wie sent die dankboa, daut hee uk hieren kaun. Herr, wie muchten die uk bäden, daut du am wieda muchst säajnen. Un wie danken die, daut du am uk leefst. Un wie bäden, daut du am muchst beschitzen fa Sind. Wie bäden, daut du am muchst een jehuarsamet Hoat schenkjen. Voda, wie froagen die, aus du am uk wurscht bie de junge Joaren loten toom Gloowen komen. Voda em Himmel, wie bäden die uk, daut du am uk muchst een deenendet Hoat schenkjen. Voda, wie bäden die uk, daut du am wurscht bewoaren, uk fa beese Mächte. Der Herr segne dich und bewahre dich. Der Herr wende sich dir in Liebe zu und zeige dir sein Erbarmen. Der Herr sei dir nah und gebe dir Frieden. Amen. Voda em Himmel, wie danken die, daut du Kenia hast jebuaren loten. Wie danken die, daut du ar soo wundaboa jemoakt hast. Wie danken die, daut du ar sitst, daut du ar kjanst. Wie danken die fa de Jesuntheit, waut du ar schenkjst. Wie danken die, daut du ar uk seenen deist. Voda em Himmel, wie bäden die, daut du ar muchst beschitzen fa Sind. Wie bäden die, daut see mucht een jehuarsamet Hoat haben. Schenkj ar daut. Voda, wie bäden die uk, daut du ar muchst bie de junge Joaren loten toom woaren Gloowen komen. Voda, wie bäden die uk, daut du ar wurscht een deenendet Hoat schenkjen. Voda em Himmel, wie bäden die uk, daut du ar wurscht bewoaren fa beese Mächte. Der Herr segne dich und bewahre dich. Der Herr wende sich dir in Liebe zu und zeige dir sein Erbarmen. Der Herr sei dir nah und gebe dir Frieden. Amen. Voda em Himmel, wie danken die, daut du uk Christina hast jebuaren loten, daut du ar soo wundaboa jemoakt hast, daut du ar sitst, daut du ar kjanst. Wie danken die, daut du ar uk hast jesunt jemoakt. Wie danken die, daut du ar uk leef hast. Voda, wie bäden die, daut du ar uk wurscht beschitzen fa Sind. Wie bäden die, daut du ar muchst een jehuarsamet Hoat schenkjen. Voda, wie bäden die, daut see uk mucht bie de junge Joaren kjennen toom Gloowen komen. Voda, wie bäden die, daut du ar uk wurscht een jehuarsamet Hoat schenkjen. Wie bäden die, daut du ar uk wurscht bewoaren fa beese Mächte. Der Herr segne dich und bewahre dich. Der Herr wende sich dir in Liebe zu und zeige dir sein Erbarmen. Der Herr sei dir nahe und gebe dir Frieden. Amen. Ekj denkj, daut es een Säajen, daut es eene Frucht, daut es eene Arnt, waut de Herr schenkjen deit. Wie denkjen veleicht väl mol soo, daut es aules selfstvestentlich. Oba de Herr haft jeschonken, de Elren sent emma soo froo, wan see doa een Baby haben un daut kaun jesunt sennen un daut, jo, daut es eefach een Jeschenkj von Gott, sajcht de Bibel ons uk. Soo, un wie wenschen uk jiedem eenen wieda Gott sienen Säajen. Soo, wie gonen wieda. Der andächtige Christ danket Gott noch enjesaumelde Ernte. See well nich wissen, daut es see, dee äa Jiep, Korn, Most, Eelj un äa väl Selwa un Golt jejäft haft, daut see haben Baal to ieren jebrocht. Doarom well ekj mien Korn un Most wada nämen to siene Zeit un miene Wolle un Flachs entwenden, doamet see äare Schaund bedakjen. Hosea Kapitel 2, Varsch 8 bat 9. Es es eenen Menschen Augen vollendete Harlichkjeit un Wolltot to finjen, soo es daut onstreitich, dee jäaliche Ernte, wan Gott Sat des Winters en der Erde bewoaret un en dän Sommertagen see lasset blieejen, wausen un Frucht brinjen. Wan hee Hagel, Wetterschläge un Sturmwinde oppwendet un derch sienen Säajen Scheier un Kjaller fellet. Oba es uk eene fa de Welt jerinje un verachtete Wolltot, doafäa maun Gott aum weinichsten danket. Soo es daut äwen de Ernte, dan doa meinen dee ondankboare Menschen, es must noch däm Lauf der Natua aules wauschen, doabie hab Gott nuscht jedonen. Deswäajen der erzährende Gott oftmols aus Jerechten Jerichte lasset misswausen un stoawen, doamet jieda Maun erkjenne, daut daut Launt nich jäwen kaun, wan der Herr nich jeft, un daut nuscht wausen kaun one sienen Säajen. Een jleewja Christ es aundasch jeseent, wan hee de vollen Äaren en der Ernte un de Trauben beschittende Weinstekje erblekjet. Soo häwet hee siene Augen opp gen Himmel un prieset dän aulmajchtjen Schepfa, Jäwa, Erhalta sienes Säajens. Aus der aus einem Korn soo väle Kjarna aus einem unansehnlichen Holz soo eene kjastliche Frucht hervorbringt. Er riemet de jettliche Fürsorge un Erhaltung, daut hee daut gaunze Joa äwa Frieräajen un Spoträajen to siene Zeit jejäwen. Donnerwetter, Dürre, Hagelsteine un Äwaschwemmung en Jnoden oppwendet un hinjäajen de Ernte behietet haft. Wan hee nu de Zeit erläft, daut de scharfe Sichel daut Korn niederläajet, wan hee es sieet en de Scheenen foaren, wan hee sieet en de Kjelta de Trauben zequetschen, soo nemt hee aule dise Gowen met jeriemtem Hoaten un dankboaren Haunden aun. Hee jebrukt uk deeselwen un nemt see to sikj met Danksagung. Hee erkjant, daut Gott am näare, vesorje, erhalte. Jo, hee lat sikj derch Gottes Giete zur Buße leiten. Danket maun eenen Wolltäta un hee zornet am nich. Wäa ons etwa een Kjleet ooda etwas von onsen Erhalt jeft, wuarom saul maun dän jratsten Wolltäta nich lowen, dan hee es, dee ons aules jeft? Amen. Jebäd. Danket däm Herrn, denn er ist freundlich und seine Güte währet ewiglich. Also spreche ich, mein Gott, da ich wiederum die gesegnete Erntezeit erlebt habe. O du gnadenreicher Gott, wie groß ist deine Güte, die du an uns beweisest. Du hast das Erdreich gegründet auf seinen Boden, dass es bleibt immer und ewiglich. Aber in eben dieses Erdreich hast du deine herrlichen Schätze gelegt. Dasselbe muss uns die Früchte reichlich hervorbringen, die zu unserer Lebensunterhaltung, Nahrung und Gesundheit dienen. Sonderlich hast du, o liebreicher Vater, dieses Jahr gekrönet mit deinem Gut, deine Fußtapfen triefen noch vom Fett. Du hast gefeuchtet die Berge von oben her, du hast das Land voll Früchte gemacht, die du schaffest. Du hast lassen das Gras wachsen für das Vieh und Saat zum Nutzen der Menschen, dass du Brot aus der Erde bringest. Ach, treuer Vater, du hast dieses Jahr wiederum uns, deinen wiewohl undankbaren Kindern, Speise und Trank geschenket. Du hast unsere Ernte behütet. Der Himmel hat die Erde erhüret und die Erde hat Korn und Most getragen. Du hast uns gegeben Frühregen und Spätregen zu rechter Zeit. Daher haben unsere Felder geblühet und den von dir aus ihnen uns entspringenden Segen dargereichet. Unsere Bäume haben allerlei schöne und liebreiche Früchte durch deine Gnade gegeben und der Weinstock hat uns erfreut. Liebreicher Gott und Vater, du hast das Feld und das ganze Land mit deinen Gnadenflügeln bedecket. Du hast die Sonne lassen scheinen zu rechter Zeit, dass alles zur Zeitigung ist gekommen. Du hast uns bewahret vor Hagelschlag, Brand, Dürre, Überschwemmung. Wenn wir schliefen, so wachtest du. Du warst unser Felder Hüter und Schutzherr. Amen. Amen. Kaun nu de Jugend no väaren komen? Wie wellen hia een Leet sinjen. Ekj deed mie waut reed moaken toom aun de Waunt vondoag un äwa däm dreid ekj faust doamet. Hab ekj mie een bät waut sest waut jedocht. Wie haben eene scheene Arnt jekjräajen dit Joa, onse Soja-Arnt hauden wie eene groote Arnt. Wie een kjlien bät äwa 3000 Hekta. De Winta-Arnt hab wie Korn jedrascht, hab uk noch een 400 Hekta jejäft. Uk noch väl Korn jejäft. Oba ekj well een bät räden von onse Oabeit bie Guia de Paz. Daut es eene Oabeit, waut, wua uk väl to danken es, uk väl Veauntwuatunk jeft. Daut sent nu 8 Joa trigj, aus Klaus Beirampel mol kjeem froagen, aus wie wudden wellen Direktor sennen bie Guia de Paz. Un ekj docht bie mie emma soo, daut wia de latste Oabeit, waut ekj doonen wudd. Oba nu, aus see jefroacht haud, funk ekj daut aun to läajen, jo, wie sellen waut doonen. Un dan wia mie daut wichtich, daut de Kjoakj wudd doahinja stonen. Wie fruagen de Kjoakj no een Säajen un wie kjrieejen een Säajen met von de Oabeit, von de Kjoakj ut, daut de Wensch ons een Säajen, daut wie de Oabeit kunnen doonen. Un dan de 13. Januar 2013, dan funk et aun. Dan de 14. hauden wie de ieeschte Kund, waut doa kjeem. Un wie hauden daut Jlekj, daut wie dan een Panasch kunnen hia haben, waut een Stekj en Mexiko em Zentrum jeschauft haud, dee holp ons to schekjen, daut wie losfoaren kunnen aula toop. Wie hauden een feinen Aunfank. Jo, ekj jleew, et rant noch sea aum Säajen, ekj kjrieech soo staun. Ekj sie sea dankboa fa de Jebäda un fa de Help, waut wie von see jekjräajen haben, fa de Jemeent, waut fa ons jebät haft. Doa sie ekj besonda dankboa fa. Un ekj fruach dan no een Säajen von de Jemeent un dan fruach see, wan Jelt hauden. Ekj säd, Jelt hauden wie nich, miene Fru wia, aus wie een Säajen wudden haben von de Oabeit doa. Nu haben wie dit Joa noch fa een Joa betolt jekjräajen von onse Kjoakj hia. Sea dankscheen doafäa. Sea, sea väl wieet. Mien Groote Haus, dee säd, daut Jelt es mie goanich soo väl wieet aus de Bewies fa de Oabeit, daut see de Oabeit unjastetten. Daut es sea väl wieet, daut wie daut feelen un seenen, daut de Jemeent bät fa de Oabeit doa. Et es eene Oabeit, waut nich eefach es. Et es oba eene scheene Oabeit, väl mea to seenen, wan een Mensch frie woat. Nu schauf ekj daut aul aus Seelsorja, ekj sie soo jeweenlich twee Doag de Wäakj doa. Un daut sent nu 7,5 Joa, waut et doa jerant haft. Un ons jeit de Oabeit noch emma scheen, wan et es to väl, daut aula, daut kjemt uk wieda. Daut es maunchmol aunstrenjent. Oba met de Tiet, waut wie doa jeschauft haben, de 7,5 Joa, wia daut nich emma Direktor, wia tweschen wia ekj bloos em Komitee. Un nu sie ekj aus Seelsorja Direktor. Hab wie daut väl mol jeseenen, doa komen Lied aun, dee fält een bät Methelp. Ons Program es, dan jeit de Paz, daut es nich weinja aus 3 Moonat, daut es 3 bat 6 Moonat. Un ea mol een poa Lied, wan dee mol 2 Wäakj Tiet neemen fa äare Probleme, waut see haben, wudden see utjeholpen sennen, wudden nich onbedinjt dee 3 Moonat brucken. Doaderch hab wie nu aunjefongen, daut wie hia bie ons tweewäakjsche Klaussen haben fa soone Lied. Wäa emma interessieet es to komen, dee kaun komen. Wie haben doa 2 Wäakj bie ons. Wie doonen daut aulewäajen mol. Wie räakjnen nu de 14. September wada met Klaussen auntofangen. Om daut dee nich onbedinjt, daut dee uk Help kjrieen, daut dee nich onbedinjt derwen de 3 Moonat doa sennen. Doa sent väl, waut goanich schaufen, weinja aus 3 Moonat. Un sent oba goot soone waut to woaren. Soo wie, derch daut ha wie bie ons uk, doo wie bie ons uk noch de Elena beeden nu. Un dan, wan wie tus Klauss hauden, dan deed ekj nich bie Gea de Pass schaufen. Ekj docht soo een bät een Berecht waut ekj wull jäwen. Un dan wia dit noch nich. O Gott, von denen wir alles haben. Die Welt ist ein sehr großes Haus. Du aber teilest deine Gaben recht wie ein Vater drinnen aus. Dein Segen macht uns alle reich. Ach, lieber Gott, wer ist dir gleich? Wer kann die Menschen alle zählen, die heute bei dir zu Tische gehen? Doch muss die Notdurft keinen fehlen, denn du weißt allen vorzustehen und schaffest, dass ein jedes Land sein Brot bekommt aus deiner Hand. Du machst, dass man auf Hoffnung säet und endlich auch die Frucht genießt. Der Wind, der durch die Felder wehet, die Wolke, so das Land begießt, des Himmels Tau, der Sonne Strahl sind deine Diener allemal. Und also wächst des Menschen Speise, der Acker reichet ihm das Brot, es mehret sich vielfältigerweise, bis in der Ernte Jung und Alt erlangen seinen Unterhalt. Nun, Herr, was soll man mehr bedenken? Der Wunder sind hier ja zu viel. So viel wie du kann niemand schenken, und dein Erbarmen hat kein Ziel. Denn immer wird uns mehr beschert, als wir zusammen alle wert. Wir wollen's auch keinmal vergessen, was uns dein Segen träget ein. Ein jeder Bissen, den wir essen, soll deines Namens Denkmal sein, und Herz und Mund soll lebenslang für unsere Nahrung sagen Dank. Dan woa wie noch een Leet sinjen toop. Vejät nich, daut Jesus daut Danken jehieet, daut es soo väl wieet, waut hee deed. Hee haft ons uk werkjlich vejäwen jelieet un moakt ons dän Himmel nu reed. Metliedich, jeduldich un jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden Schult wiet auf em Mäa, nu komt, bät ons Jesus nu aun. Velot die opp Jesus von Diesta de Nacht. Hee hieet daut Jebäd, waut du sajchst. Hee weet, waut die es, un hee nemt daut en Acht. Blift bie die un weet, waut die fält. Metliedich, jeduldich un jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden Schult wiet auf em Mäa, nu komt, bät ons Jesus nu aun. Daut Danken brinjt Nieet em Läwen nenn, dan wenschst du dien Noba dän Fräd, dän Gott siene Kjinja em Gloowen kjennen han, un noch mol de himlische Städ. Metliedich, jeduldich un jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden Schult wiet auf em Mäa, nu komt, bät ons Jesus nu aun. Un Jesus jehieescht to de eewje Jemeent, jewoschen derch Jesus sien Bloot, daut ons met dän himlischen Voda veseent, daut moakt ons toom Deenen gaunz rein. Metliedich, jeduldich un jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden Schult wiet auf em Mäa. Nu komt, bät ons Jesus nu aun. miene Grupp nopp komen. Wan wie vondoag Arntedankfast han, well wie uk dit Leet sinjen, Machen Wolken dir den Himmel trübe, wiels wie mieeschte von ons Foarma sent, jleew ekj, kjikj wie uk väl no Hecht. Soo well wie ons Vetruen uk aun dän Harn saten, wan wie Sorjen han, daut Leet, waut wie daut ieeschte sinjen, well wie onse Sorjen no däm Harn jäwen un kjikjen veleicht nich soo sea no de Wolkjen. Oba dit Leet well wie uk däm Harn to Ieren sinjen. Durch siene Liebe, sag ich, es Jesu allein. Sag ich, es Jesu, sag ich, es Jesu, er ist dein Bruder, dein Freund. Was es sein mag, was im Herzen kränket, sag ich, es Jesu allein. Will der Feind mit Macht im Herz besiegen, sag ich, es Jesu, sag ich, es Jesu, bist du kraftlos, mit der Sind zu kriegen, sag ich, es Jesu allein. Sag ich, es Jesu, sag ich, es Jesu, er ist dein Bruder, dein Freund. Was es sein mag, was im Herzen kränket, sag ich, es Jesu allein. Will der Sorgen Mantel dich bedecken, sag ich, es Jesu, sag ich, es Jesu, Angst und Not will dich zu dir strecken, sag ich, es Jesu allein. Sag ich, es Jesu, sag ich, es Jesu, er ist dein Bruder, dein Freund. Was es sein mag, was im Herzen kränket, sag ich, es Jesu allein. Sind es Triebsal oder sind es Freuden, sag ich, es Jesu, sag ich, es Jesu, soll dich nichts von Gottes Liebe scheiden, sag ich, es Jesu allein. Sag ich, es Jesu, sag ich, es Jesu, er ist dein Bruder, dein Freund. Was es sein mag, was im Herzen kränket, sag ich, es Jesu allein. Soo, wie haben nu atelje Leeda jehieet un well noch mea. Ekj saj nich soo von hieren. Wie wellen uk een poa Leeda sinjen, waut ut Dankboakjeit däm Herrn Dank to brinjen. Soo, nu kjrie ekj miene Grupp hia nopp. Komt hia nopp. Jo, wie haben hia een poa Leeda, waut wie sinjen wellen. Ekj docht aun daut eene Leet, sajcht: "Aule Welt brinjt Ehre dir." Un hia es een besondra Sauz bie, waut mie ziemlich huach licht. Eemol sajcht de Aunfank: "Es der ewige Vater, deine Güte zeigt uns täglich die Natur." De Natua es doa, dee brinjt Gott een Dank, oba hia sajcht et uk een Varsch, de latste Varsch sajcht ons en daut Leet: "Jieda Halm, jieda Oa, dee priesen Gottes Gütigkeit. Nur der Mensch in Sind versunken ist zum Danke nicht bereit." Aulsoo nich es daut, wan de Mensch en Sind läft, de Sind, dee bremst dän Mensch von Dankboakjeit auf. Un ekj denkj, maunchmol väle Probleme en ons Läwen, like, es et, maun läft en Sind un es toom Danken nich reed, jo. Soo, wie wellen de Dankboakjeit sinjen un daut aundre es Säen un Ernten. Daut aundre brinjt daut rut, wie woaren daut arnten, waut wie eemol jeseit haben opp dise Ieed. Soo, wie wellen de Dankboakjeit fa dän Herrn un Dank brinjen, sinjen. Ewig Vater, deine Güte zeigt uns täglich die Natur. Wohin unsere Augen schauen, leuchtet deiner Liebe Spur. Soo, wie haben noch een bät Jeläajenheit fa wiedre Beiträge, wan wäa noch waut reed jemoakt haft, ooda waut sajen well. Een poa Stekj woaren ons waut sajen äwa daut Äten utfieren, waut wie latst bekaunt moaken deeden, waut Äten, waut en de Kolonie nenjefieet woat, waut Lied to brinjen. Daut ieeschte woaren dee waut sajen, dan lota kaun noch sest wäa, wan wäa waut sajen well. Jo, ekj sie eena von dee, waut de Jeläajenheit kjrieech, om bie die Äten uttofieren. Un ekj jleew, daut es uk een Wieet, wan eena daut deit. Aulsoo ekj, un dan moak sikj een Deel Jedanken doaräwa. Aulsoo mie jinkj et soo, wan ekj aun denkjen deed, woa ekj ieescht een kjlien bät von hia vetalen. Ekj docht aun de Staut, ekj wunda, woo väl von de Menschen daut wudd gonen, wan dee soon Dach aus dit metbeläwen kunnen. Wie läwen meist selfstvestentlich aun, eemol, tweemol, dreemol daut Joa komen wie toop aus Kjoakj, jo, aus Kolonie, un dan haben wie een bät Äten. Daut es een bät meist selfstvestentlich, nich? Dan doo wie, moak wie ons Äten, soo ons jankat. Un ekj jleew nich, daut de Lied aula, dee sikj soone Moltieden foaken reed moaken doonen, aus wie dan äten doonen, met jenuach Fleesch, soo väl aus see wellen. Sent wie dankboa fa daut, daut wie daut kjennen haben. Ekj jleew, wie sent sea jesäajent. Ekj mott uk sajen, von miene Sied ut, wie haben feine Arnten jekjräajen. Gott haft ons jesäajent en Veezucht. Un Gott haft ons jesäajent en Jesuntheit. Un woo wundaboa haft hee eenem jemoakt, wie kjennen seenen, wie kjennen hieren, wie kjennen rikjen, wie kjennen schmakjen. Un soo aules. Un dan es eena maunchmol, wan eena eenem siene Stemm selfst hieet, meist ondankboa, nich? Sent wie dankboa fa de Stemm, waut wie haben? Woo wudd daut sennen, wan wie bloos soo kunnen? Daut es nich eene Stemm, nich? Aulsoo, Gott haft ons wundaboa jeschaufen. Doa sell wie dankboa fa sennen. Un oba jo, ekj äwanaum mie, ekj wäld mie no Fresnillo to foaren met een poa Lied toop. Un wie fuaren doa han un fua wie soo nenn un kjikjten, fua wie bie eene Städ opp dän Hoff nopp, doa, okay, doa wieren Menschen, daut sagen see, doa wudd waut fälen. Un dee kjeemen uk fuaz äwa Deel. Un mien ieeschte Nieschia es dan, wäa hee dan es. Ekj sie nieschierich, wäa hee wia. Daut foll een bät schwoa, dän Nomen sajen, oba dee säd dän Nomen, dan schauft hee, dan haft hee hia 6 Moonat jewont, ekj kjan am nich. Oba jo, dee wia gaunz welkom fa daut Äten, daut wia een Hein Bieben, jleew ekj, haft, jleew ekj, en dredde Linie jewont, bie Hons Farm. Un dan fruach wie doa een bät wieda, wua dan een poa Nomes hauden wie em Kopp. Hia kunnen wie wellich de Bibel un daut Äten un plautdietsche Katechismus kunnen wie doa aula wellich loten, wia welkom. Un de tweede Städ, doa, daut Äten, jo, oba Bieekja hauden see jenuach, oba dee wieren nich jäajen läsen, see hauden soo väl, daut vestunt sikj, see wia fein. Un fruach wie doa wieda, un soo daut kunnen wie wieda foaren. Un oba dan Sakj met Äten, waut wie doa met hauden, hab wie besied eene Städ, waut nich jewist hauden, waut doa aum Hoff kjeem, wiel ekj wia eene Fru, kjrieech noch to seenen, daut dee hinja wia un dee bleef hinja, doa hab wie nuscht kunt loten. Un besied noch eene Städ, dee, un dee wudd han kunt, wudd uk sennen hinja jegonen, oba daut haud wie jeseenen, dan kjeem de Dach, Äten kunnen wie loten, oba toom Läsen hauden see uk, doa fäld daut nich. Un daut, dan kaun eena denkjen, woo, waut de Mensch es, ooda woo dee läft, daut wie wonen en eene aundre Omjäwunk, ooda Gott haft ons jesäajent, wie kjennen daut wajchfieren. Un ekj jleew, wie sellen noch een bät mea daut doonen un aun denkjen, daut wie dankboa kjennen sennen fa daut, waut Gott ons jesäajent haft. Un woo dee de Menschen nich uk säajnen kjennen, es eenem soo, wie sent daut soo, dee sellen veleicht een kjlien bät, een bät Wenj doonen, dan wudden dee uk kjennen een bät mea han, daut see sikj selfst kunnen, selfst näaren. Aulsoo, daut es, sitt nich aula, soo daut dee aula soo scheen läwen kjennen aus wie meist selfstvestentlich doonen. hia. Daut sitt nich sea doa, un oba dankboa fa waut eena noch mol rutfoaren kaun, noch mol sest wäm waut brinjen un waut seenen. Ekj jleew, wie sellen daut wellich mea aus mol doonen. Jo, ekj wia uk eena von dee, waut doa met rutfoaren deed. Un wie fuaren met John Jedres toop. Un wie hauden ons jewält, wie wullen doa no La Honda Kolonie foaren. Daut es doa soo hinja San José, bie Taperas, noch bie 20 Kilometa nenn. Un doa sent Menschen, dee komen von Charagua, von de Durango Jäajent, von doa komen dee, sent doa jesiedelt. Un soo, wie fuaren doa nenn un aus wie biem ieeschten Hoff opp dän Hoff aunkjeemen, ekj jleew, wie wundaden ons uk aula een bät. Wie dochten soo, nu hab wie de oame Städ jetroffen. Un äwa dän moakjt wie daut fuaz aul, daut doa irjentwaut unja Druck jinkj. Dise Fru, dee wuag sikj daut nich to nämen. Dee wull ieescht mol, see wist nich, waut äa Maun wudd sajen. Un daut sach oba aula toop sea knaup. Soo, wie fungen dan aun, wieda to foaren un kjikjten, wua wie kunnen opp dän Hoff foaren, kjikjten met soo, wua de proste Städen wieren, wua daut met de oamste utsach. Un soo wort et bloos wieda aun. Ons sach et soo, daut jinkj sea knaup. Oba ekj späad daut fuaz aul, ekj kjand je uk, woo de äare Jesazen sent un woo daut wia. Daut jinkj unja Druck, dee von de Prädjasch häa. Un see schoowen daut auf, säden, see hauden noch to äten. Soo, mie lachad daut äwa John Giesbrecht, hee säd, nu sieekj ekj no een Prädja, nu well ekj met een Prädja räden. Soo, ekj späad daut uk, daut jinkj irjentwoo unja Druck, nich woo wie seenen, woo de Trubbel wia, woo de Menschen wia to seenen, dee wieren aum Lieden, oba daut dee daut nich soo rajcht wullen aunnämen. Ekj haud noch waut Bilda von, kaust du mol nodoachen, de Bilda. Dit es daut eene Bilt, krakjt. Opp dise Städ fungen wie daut sea oam häa. Dise Fru, dee wia uk sea wellich toom daut nämen. Aus wie doa opp dän Hoff kjeemen, dee leid sikj met äare denne Pieed rom, daut wieren sea denne Pieed. De Kjinja, dee sauten em Saunt un schräajen doa. Un sach aula soo jries ut. Un dee Fru, dee wia wellich. See fruach äa, woo daut jinkj un woo see toom Läwen hauden. Un see säd, daut must foaken sea trajchtjedeelt, säd see, waut daut noch aulawäajen behaundlen deed. Doa fungen wie daut sea knaup hia soo. Un soo, see wia uk sea dankboa fa de Dakjen, waut dee Frues jeneit hauden. See neem dee uk jieren aun, daut wia sea väl wieet. Un daut Äten uk. Doa sach eena daut werkjlich, woo daut bie Menschen wia, daut dise Maun, dee kunn meist nich seenen. See säd, dee kaun uk nich schaufen, nich, wiels hee kaun nich seenen. Hee wia opp een Darp, wua dee halpen een Owen ladich moaken von Kolen. Dee kunnen sest dee Oabeit noch doonen. Soo, dee kunnen doa dan sikj een bät waut vedeenen, oba wie hia, daut jinkj sea knaup. Wie hauden Vemeddach aul von Dankboakjeit. Un wan wie doaraun denkjen doonen, woo soone Menschen läwen, un wan wie daut seenen doonen, opp soon Hoff es daut, like, wua wie de mieeschte aula nich dankboa sent, soo aus wie nu sent. Wie wudden nich weeten, fa waut wie noch wudden danken kjennen. Wie sagen oba, jewesse Menschen, dee wieren noch dankboa. Näakjste. Jo, dit es een Hus, daut es bloos von Silo Walser. Daut runtom bloos von soon Silo Walser jemoakt. Daut es hia von nich sea dicht bie, wie deeden aum Städen nich sea Bilda moaken, wua Menschen daut veleicht nich wullen haben. Haben een bät von wieda auf, oba daut es runtom bloos von Silo Walser jemoakt. De Fru kjeem rut, opp mie Städen wieren de Mana nich tus, de Fru kjeem rut un see wundad sikj, aus wie irjent eene Frintschoft wieren met an. Na, wie wisten nich. Un woo daut soont jeef, daut wie doa wudden hankomen un daut wie an wudden Äten aunbeeden, woo daut soont wudd jäwen. Un na, fruach wie met see, wäa see wia, na, wie nich Frintschoft, oba see wundaden sikj bloos sea. Un dee neem daut uk sea jieren aun. Dee neem uk de Bibel, un de Katechismus haud wie met, dee neem daut uk aun. Un see freiden sikj doa sea too. Wie hia en Ermont, dee jinkj uk opp Oabeit, dee jinkj daut uk sea knaup, oba see kjennen seenen, waut de Hiesa loten deed, dee wieren werkjlich sea knaup. De Menschen, dee hauden bloos eejentlich weinich. Jo, hia kjenn wie noch met eenen Onkel toop een Bilt moaken. Dis Onkel, dee vetalt ons een bät een Zeichnis, waut en sien Läwen jewast wia, von siene Kjintheit-Joaren aun, von siene Mame, woo krank dee jewast wia, haud uk väl Kjinja jehaut, un woo daut sea oam jegonen wia. Un hee vetalt sea wellich, leet sikj wellich opp een Bilt moaken. Daut lat je noch een bät jeschmacka wäajen de Haunt, Blathiesa. Oba dise Täglen, dee moaken sikj selfst. Dee vestunt daut noch, von Mexiko jelieet noch. daut see sikj de Tägel moaken kunnen opp däm Blatt un aules, daut haben see sikj selfst oppjemieet, aula, wua daut noch met bäta leet es, daut haben see sikj selfst jemoakt. Soo, daut jinkj scheen, daut wie noch kunnen Stootje met disen Onkel Jemeenschoft haben, doa spazieed wie noch een Stootje met dän. Jo, hia wia, wua wie daut ieeschte opp dän Hoff kjeemen. Ekj hab jeseenen, Jan Jiwes sent doa ver Däa. Ieescht eemol wia wie doa un dan wist wie nich, nä, waut äa Maun wudd sajen, wie dee hia, dee haud Angst. Un aus wie fresch kjeemen, dan haud see met dän jerät un dan haud de Maun jesajcht: "Na, wuarom neemst du daut nich?" See neem daut uk jieren aun. Un de Kjinja, kjenn jie veleicht nich denkjen, nich, oba soone Kjinja es daut, wan see een Candy kjrieen, Kjinja, jie sent veleicht jewant, fa eene Haundvoll Candy haben. Un wan dise Kjinja eene Haundvoll Candy haben hulden, dan neemen dee bloos eent rut. Dee wullen nich de gaunze Haundvoll, dee neemen sikj bloos eent. Wiels daut wia nich jewant sent daut mol. Un dee freiden sikj uk sea too, wan wie de Candy jeewen, uk de Dakjen, waut see kjrieejen, uk daut Äten, daut neemen dee jieren aun. Ekj hab jeseenen met de Fenstren, de Däaren, daut wia soo Dakjen un waut emma see hauden noch von Plastikzakj met see väajehongen, daut wia aula twee. Un soo bie jlikj one Flua, bat Ieedflua. Daut es eefach soo, wua ekj kjeenmol en jeläft nich hab, uk soone Kolonie es, wua ekj von kom, es ons daut uk nich mol jewast. Ekj weet, daut es kjeene soone Städ es daut, daut et ons daut jäwen deed, von doa, wua ekj kom, von Riva Palacio. Ekj hab hia uk jeseenen, daut es uk een kjlienet Huskje. Dis Maun, dee deed Kolen moaken. Daut sitt, na, dise Lied, see hauden mol een Kjint, oba daut wia uk soo een kjlienet Huskje mol. Un soone Baues, aus jie seenen, see hauden de Mest rein aula. See sochten de Mest rein aula ut. Kaust een Bilt wieda. Jo, hia kjenn jie seenen, saut Jan Jiwes met dän Maun toop, dee waut de Kolen moaken. Dee haben noch eene Idee jekjräajen, daut see de Kolen moaken kjennen, schlapen sikj de Knappels toop un haben sikj de Blatt owes jemieet. Dan moaken see Kolen, daut wia bie jewesse Menschen noch eene Endunk, daut wia uk to spieren, wua see daut kunnen, hauden met eene bätre Endunk noch, dee jinkj daut met bäta un wie koften am noch Kolen auf, hee wia sea mootich doatoo. Freid sikj sea, leet sikj uk wellich opp een Bilt moaken, soo daut et schauft uk fein. Daut näakjste Bilt. Ah, daut sent dan aule Bilda dan. Jo, wie hauden nich soo väl Bilda jemoakt, oba soo daut kjenn jie met seenen. Un eent, waut ekj noch sajen well, dee Menschen veleicht uk erdenkjen, daut es uk aula toop raufjegonen veleicht, daut dee nich mea soo denkjen kjennen aus wie doonen. Wiels wan wie doa läwen sellen, ekj weet, wie wudden boolt väl veendren noch wellen, daut de Menschen eefach en eene aundre Loag sent, un dee stalen sikj sea tofräd. Wiels wie opp Städen, wua opp dän Hoff kjeemen, wan wie froagen deeden, daut see dan säden, wie haben noch to äten. Un wua daut oba aul sea knaup loten deed. Met een Maun räd wie noch, hee säd uk, daut wia een elra Maun, hee jleeft, opp dise Kolonie, doa hauden see noch aula to äten. Dan docht ekj fuaz soo, daut mott nich aula stemmen. Doa hinja troffen wie uk dise Städen dan aun, wua see dan säden, daut dräkt nich emma äwa nich. Wan de Frues uk aul kjeene Täne hauden, fa waut emma, doa aun wieren, un Doktarie jinkj daut uk knaup. De Menschen, dee komen soo wiet, aus see eefach daut haben, daut äwaje woat toch jeloten, wiels wie daut kjennen, bloos goot. Doa es nich Jelt, un dee kjrieen nich Unjastettunk. Oba eent woat mie kloa, wan wie de Menschen nich kjennen met daut Wuat Gott un daut aundre bie ons hia, dee schaufen daut uk auf, dee wellen daut nich, dee nemen Äten, oba dee nemen nich de Bäakja. Wan wie de Menschen noch kjennen halpen met een Jelt, met een Äten, ekj jleew, daut es een Dinkj, wua wie de Menschen ut halpen kjennen. Wiels ekj kjan daut uk, woo daut es, unja soone Jesazen to sennen, wua Menschen daut sea schwoa jeit, un see kjennen sikj daut oba nich wälen von de Prädjasch häa. Dee haben Angst doafäa. Daut wie de Menschen wudden halpen met soone Sachen aus daut. Wie sent doa en poa Darpa jewast, waut Numma 5 fa wie. Wie sent jlikj en fief Darpa jewast, un doa wieren oba 13 Darpa noch. De aundre Darpa hab wie nich jeseenen. Noch see wie doa noch utjeloten haben, oba soo daut wie de ieeschte Darpa met soo de Städen, daut sach doa, meist de mieeschte Städen sach äwareen soo daut. Waut soo wiet eemol doa, ekj soo wiet doa waut to sajen, un ekj wudd uk Moot toospräakjen, wan wie weeten, wie wellen wua waut Goodet doonen, ooda Menschen wua met äwahaupt halpen, soo daut. Wie weeten uk, daut de Menschen unja dise Jesazen läwen, oba irjentwoo kjenn wie de Menschen met methalpen, wan wie dee met waut brinjen wudden. Un ekj bedank mie uk von de Jemeent häa uk, daut de Unjastettunk doa es un daut wie ons daut noch mea wudden doonen, de Menschen waut to brinjen. Dankscheen. Jo, wie fuaren opp een poa Lied opp no Milagrosa un deelden uk Äten ut. Un wie troffen kjeene Städen aun, waut daut nich wullen. Dee wullen daut aula sajen, waut wie tus troffen. Wie haben een poa Städen aunjetroffen, waut nich tus wieren. Un eene Städ, wua de Fru tus von een Mejal, een Mejal wia hinjen, dee jinkj bloos nenn, dee leet sikj äwahaupt nich mea seenen. Oba dee, waut doa rut kjeem, dee wull daut Äten aula sea jieren. Un dee fäld uk sea needich. Un doa wieren twee Städen, wua wie nich kunnen Katechismus loten, de Bibel, wie fuaz loos, wie een poa plautdietsche Bibeln met, un Katechismus wia meist aula sea heraun. Un doa jinkj daut uk sea om, sea väle Städen, dee hauden bloos Blajhiesa, waut dee hauden, wua dee bennen wonen doonen. Un sea väle von dee hauden uk meist kjeene Dakj nich mea, wua dee sikj woam kjennen, wan et kolt es. Un wonen meist aula bloos en Blajhiesa. Un dee wieren uk sea moodich un dankboa fa daut Äten, waut wie dee brochten. Un ekj mott foaken soo, woo kjennen nich bäta aus waut dee doonen, oba wan ekj bloos mol denkjen, daut wie haben een poa Joa nich soo goode Arnt jekjräajen, un dee jlikj, aus et soo meist aule Joa bloos es doa, doa wieren soone Städen, dee hauden noch Sorgo jedroschen, un dee wieren veleicht aun von 25 Hekta, circa 3 Tonnen, 4 Tonnen rauf jedroschen haben, un sea väle Städen, wua dee äwahaupt nuscht nich mea wieren droschen, un daut sent wie de Somma krakjt soo jewast. Sea väle Städen, wua dee äwahaupt nich mea jedroscht haben, un waut haben gaunz kjlien bät jekjräajen, un eena es sea väl mol nich dankboa jenuach fa daut, waut eena hia kjricht, waut eena hia haft. Un dan denkj ekj, aulsoo, daut jeft nich soo groote Arnt, oba wie haben daut hia noch sea scheen un sea fein jejäft, daut doa haben. Doa sent goot Menschen, dee haben daut sea fein, dee haben daut goot, uk sea väle, dee haben daut sea oam. Un soone Oame, waut doa dan sent, waut doa noch kjeen Mol fieren, ooda soone Dinja, es daut, dee haben noch met bäta to läwen, waut doa nich kjennen, dee weeten bloos äwahaupt nich, von waut see läwen wellen. Un ekj sie uk sea dankboa fa de Sommaarnt, waut wie jekjräajen haben, uk fa de Wintaarnt, waut wie noch haben, soone Arnt jekjräajen, waut wie haben. Un wie sellen väl dankboara sennen äwa aules, waut wie haben. Un ekj sie besonda emma nich soo leicht, soo dankboa äwa aules, daut ekj wudd mie wenschen, wan ekj kunn väl dankboara sennen äwa aules. Un ekj wudd kjennen äwa väl mea Dinja dankboa sennen, aus waut eena es. Dankscheen. Jeft et noch jemaunt, wäa waut wudd jleichen to sajen? Goot, wan nich es, woaren noch twee Leeda hia, waut ons sinjen woaren met een Orchester, un dan no däm woa wie dan aufschluten. Gott, von dem wir alles haben, die Welt ist ein sehr großes Haus. Du aber teilest deine Gaben, recht wie ein Vater drinnen aus. Dein Segen macht uns alle rein. Ach, lieber Gott, wer ist dir gleich? Du machst, dass man auf Hoffnung sehen und endlich auch die Frucht genießt. Der Wind, der durch Dass du mein Retter bist, Vater, ich möchte dir danken, weil deine Güte nie erlischt, weil er für mich gestorben, vertrau ich still auf dich. Jesus hat mir erworben dein helles, warmes Licht. Vater, ich möchte dir danken, dass du mein Helfer bist. Vater, ich möchte dir danken, weil deine Güte nie erlischt. In meinen Schwierigkeiten vertrau ich still auf dich. Auch in den schwersten Zeiten scheint mir dein helles Licht. Vater, ich möchte dir danken, dass du stets bei mir bist. Vater, ich möchte dir danken, weil deine Güte nie erlischt. Auch wenn ich nichts verstehe, vertrau ich still auf dich. Wohin ich immer gehe, begleitet mich dein Licht. Vater, ich möchte dir danken, dass du mein Retter bist. Vater, ich möchte dir danken, weil deine Güte nie erlischt. Soo, wie wellen hia nu aufschluten. Ekj well noch een poa Dinja sajen. Doa haft sikj wäa nenjeloten, om met waut Kjinja to spälen. De Kjinja von 4 bat 8 Joa. Wan dee no däm hia hinja de Kjoakj sent, ekj jleew, doa woaren een poa Lierasch sennen, waut doa noch waut spälen wellen met dee. Un ekj well mie uk bedanken fa aul dee, waut ons waut reed jemoakt haben, Programmen, irjentwaut met de Liera. Herzlich Dankeschön doafäa, fa daut Deelnämen doaraun. Uk besonda fa dee, waut de Oabeit jehaut haben met Äten moaken un daut to plonen. Dankscheen, daut jie junt de Oabeit oppjenomen haben, daut jie doa haben waut Goodet von jemoakt. Ekj well nu noch toop bäden, dan woa wie uk danken fa daut Vespa. Dan, wan daut dan ieescht reed es, dan woat dan doa jeroopt woaren, om doa aun de Deschen verbie gonen. Woa wie noch oppstonen toop. Ons leewa Heilaunt, wie danken die fa dän Dach, waut du ons schenkjst, un Herr, fa aules, waut du ons jäwen deist, daut wie scheen to läwen haben, Herr, daut wie auntotrakjen haben, daut wie to äten haben, daut wie nich hungren doawen. Jesus, wie danken die uk doafäa, daut wie doawen jesunt sennen. Herr Jesus, wie danken die uk fa, daut wie dien Wuat doawen unja ons haben, daut wie daut läsen doawen, daut wie daut studieren doawen, Herr, daut daut jelieet woat, daut daut jeprädicht woat, Herr, daut wie daut vestonen kjennen, daut du ons halpen deist met dienen gooden Heiljen Jeist, om daut to vestonen, waut du doa lieren deist. Herr, muchst du schenkjen, daut ons daut uk emma mea woat noda no die brinjen. Jeff, Herr, daut aul de goode Gowen, waut du ons jäwen deist, daut dee woaren doatoo deenen, Herr, daut wie die doa seenen doonen, daut wie die mea leef haben un die mea deenen woaren. Jesus, wie danken die uk fa daut Vespa, waut doa reed jemoakt es, uk fa de Oabeida, waut daut reed jemoakt haben fa de Henj. Herr, muchst du daut uk wieda säajnen, uk de Jemeenschoft derch disen Dach. Amen.